Soya, iín mosjidor kebar tebar bana felai niya. Te yó mosjidor fuor asé de kultu yá, yián fot gorí felai de ekku motto ta. Yián fot gorí felai de. Ento de oin dil niya, oin no, ibá oin no aiyé de ikká. Te iti sábe oin no aiyé né. Te yián giya yá. Yián de naki mosjidor mazé mal saman aitto yá, dan sóil aitto yá na, yián gura furi giyói. Yián gura furi giyói. Iín beggún mosjid, dahá de iín beggún mosjid. Onorá só báiyain de. Edún añárar báiyain asé. Oinno bidecor mazé añárar báiyain de só onorá. Bicí zulum goijjé, añáráre bicí zulum goijjé. Añára goijjí de no, e ham añáráre bicí zulum goijjé. Só onorá beggúne só. Iín beggún só. Yián dahá de beggún mosjid, beggúlla mosjid yián. Te yián mosjidor mottob, yián asé de mottob, mane mottob beggún furai di félaiye. Beggúlla furai di félaiye, sáf gorí furai di félaiye. Te iín mosjidor giya sulaiya. Te iín mosjidor agor, mosjid banai diyala hudun ful accíl, iín mosjidor ful, iín mosjidor beggún jinis, só beggún. Yián beggún mosjid, beggúlla mosjid yián. Beggúlla mosjid só. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.